ताबिरिबा पुम्नमक्पु वारी चफोना इकाई खुमनजरी तारामना ओक्चरी हौजिक लोबिरसे nganba maibamge thabum tara hairiba wari paring asigi ahum suba episode matam khara leiraga rabai mayum dalaki rabai nahan makai thabak mafam da laikibani adubo ngasidi mayum chatningi ima ipasu udaba kuire haiduna mayum dalakibani macha halakpage numidang dusu harau harau punna chak chaminaduna awa nungai wari sanarami asumna tauringaida marak thatna sakhina tapna masada kauri rabaisu kari haige ima asumna khumlei sakhina nangi tamo ibholge machanu pido maduda imau oige haina ramlabani ko masi aidi imau oiba yamna pami ing tapladana masakna masak phajariba ibungo nangbu kari khalige asumna hanglaki rabaina ima madu ai yaba ngamloi ko aigi su khangnaba lei nakoi hayeng tungda sopjarak jani ko asumna mamada hairamlaga magi ka da changkhre mamadu machanu pagi mawong duda murum sonduna ngang dum lehoi matam khara leiraga rabai mahaki nauna khangna jabi nupi memcha puduna mayumda laki makhoi ani chenba haibudu oiki nupi puduna lakpada sakhi adukki matik sauki masa rabaida nupi asi imau oibu pamde hairami magini haibada kana sulaiba nate pidat padat pasina trabadi nangbu nupi leijadrabro lupa suna thantani sagai chauna masak thokna luhongudu pami nangna purak libasidi ima pamde ko nu pamasa asumna hairamki rabaina ima mi takini mi taraga numai kiroi ima ki acho masa khaibado amuk horaklabra la isi namong nupini ningthina lemino asumna hairamduna rabai thokre rabai amadi memcha makhoi ani ngasidi rabai gi yumda luhongkre achangba polam pumba nupa mayumda loina sillamduna pomnamak loishinkre makhoi ani matam chuppada harau leminai memcha matam pumbada awaba losinduna nungaiba sakphamda harau lei mapuroibana nungai ruidaba thabak amat taude matamgi matung ina memcha ngasidi miron bagi tangkak adulaki rabai su pau si tabada phibam si oirakpada yamna haraujaki makhoi anigi nungsina leiminaba momon minok mawong matau sing adu matam sangna leiyu haina tamlamdraba mali ikhang khangaudana memchana naupuriba angang adu taibang phaudringaida mamagi pipuk nung asida asiba kaubalai aduna nganna lawsinbiki matam aduda memcha yamna kapsaki awabadu rabaina themjinbiki asumna matam khara hokraba tungda rabai office kagani haiba kawba makai yuda laisuraba mi ama haibadu oiraki minung sileitana memsabusu ot naiba yamna tawraki mamagi aranbo wafam kayada thajaraktuna yamna thina memchada chaibiki matam pumbada yumda kaya hanjilakte office ta chatlaga office ta adum laithoki asumna lakibana matamgi matung in amuk memsa mirolaki rabai asukki matik harausaki memsa bu yamna nungsijabagi tangkak amada amuk laki rabaina memsa nang aibu lana logunuko matam kharadi nangbo aina wahankre ngasidagidi nangbo aina kaidonungda wahalaroi asumna hairaki mapuroibagi wadu tabada memsana adumna haigano pomnamak aigi iralni hairaki nungsi chanana pukmen paumainaduna awa nungai wari sanari adubo makhoi anigi nungai basi sangna layu hainadi tamlamdabana rabai gi phonda call ama laki rabai thawai khara nungai tana hoi haiduna phone adu tapna thami memchana kaidore haina hangaki rabaina yamna nungai tana ai office ki thabaki aruba amana chatba yadre kharadi kuirani jahi amani asumna hairaki wafam masida memsana kaidorage adubo phajana chalo aisu phajana leiramdoisidi karimata nungaitaba tawgano asumna haiduna leirami mathangi numitta rabai magi nupi angang imung thadoktuna mahaki thabak adugidamakta chatki memsa su magi mapuroiba yaudana matam khara lelaki
असुमना चही अमगी मतमदु हौखिबना राबै चटलिबा थाबक्तु पुम्नमक लोइसिल्लदुना ngasidi mayum halakne adubo man halakpadadi magi memcha amadi macha adu imung aduda leibu ude harau harau nupi angang urani haiduna mayum da laksakhibani memcha leitrabada rabai imung aduda ungduna lei sakhina masagi haksangdu nom nom duna kawi ibungo rabai taburo nangbo rabai masadu khangprek khangna ima kaidore asumna hairaki sakhina nangbu ngasai halakpadagi nangi kada changlaga leikibadagi sungthok hek thoklaktabaduda kaidorabano haidana imana changlakdibani phana yamna su kawi adubu sungta hek tadabaduda kaidorabage nangbu na sadu ngamdarbro rabaina ima memsadu yam uningi mabu kadai da chalamgani sakhina ima su khangde mana thokpa lakjani asumna hairam laga thoki rabai su magi kada lehawi rabai magi phone du puthokuna pung kaya tarabage haiduna yengi numidang ki matam oiramle rabaina matam sidi yamna thengam ledara ai ding sai dagi wakhal amada leirure asumna haiduna ai memsabu phangnana ba thidaba yade rabai su khangi mama sakhina memsabu kaidonungda nungsiba ngamde haiba maki mamana yum asidagi tanthok piramgani haibusu khangi adubu mama sakhigi aron ba thabak sing adudi rabaina matamduda khangkibadi leite mathangi numittani ibohol amadi magi machanupi makhoi ani rabai gi yumda lai ani du lakpada sakhina harau harau kausile aduga nungai bu wari watai kaya saduna lerami rabai su tumba hugalluktuna makhada kumtharai rabai gi yumsi chekna mathak makha sabani rabai kumtharakpa ubada ibhol gi machanupi thoibidu masadu mathum marang hawi momo nokjai rabai su makhoi gi manakta sangsillaktuna wari watai kaya sanarami matangduda sakhina ibong rabai thoibiga nanga luhongnaba imana nangi tamo ibholga walo sinarbani ko ibe ma thoibina su yarabani nakhoi gi afaba numit ama lepna gadabada mangairabani nangbu kari hainingbage matangduda rabaina ima ai madu yaba ngamloi thoibida amuk onsinduna